Hello, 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 hello. Bonjour tout le monde, bonjour tout le monde. Bon, za tsika tsangany vidéo fa tsy maintsy magnano za. Tsy maintsy magnano za niany. Fotony Andry Rajoely nandeha bien sûr en Afrique, nandeha nizaha les rois là, je sais pas à qui là, mais on s'en fout. Andry Rajoely zegny ne représente plus Madagascar. Azonareo zegny, il n'a pas assez hissé dans les affaires des Malagasy. Raton Andry Rajoely, c'est une provocation. Provocation. Et zay olo dirigeant mangala Andry Rajoely dikan'zegny izy complice amin'olo maty jiaby nivoniana Andry Rajoely. Azonareo zegny, il n'est plus malagasy. Raha zegny fa niala tao. Donc il n'a pas se hissé dans les affaires des Malagasy. Azonareo zegny. Donc Andry Rajoely zegny, il essaie de provoquer. Ro jiaby miprovoque colonel Mikael. Hitandreo fa colonel Mikael io mavita. Zavanareo resaka volamena zio. Ha? Nivolagniny Patrick, zavanareo pagin'ny Patrick. Milamigny raha jiaby. Tout est posé volanko aminareo zegny. Enareo fo militaire zegny. Tout est posé. Io volanko aminao zegny. Petit à petit, l'oiseau fait son nid comme on dit. Tsy maintsy ataony colonel Mikael raha nivolagniny jiaby. Donc niany Andry Rajoely magnano provocation, c'est une provocation. Il est fait atteinte à la sécurité nationale raha ataony Andry Rajoely io. Azonareo zegny, ifa tsy président, ino dianany mbola andesiny koa zanakanazy. Anao, hitanareo provocation anazy, zegny volanko, mela atsika fa colonel Mikael mila protéger tsika jusqu'en farany. Ary mila mela koa colonel Mikael. Fa Andry Rajoely io tsy olo manjary. Fa nivoniany vahoaka malagasy pendant 16 ans, hein? Nalainy volamena jiaby ndalefa tam. Tsy ako ia, niany izy magnasary mandeha agny, mandeha mizaha izy io magnano provocation le raha ataony io. Izy koa tiany marigny Madagasikara, ambelany colonel Mikael mitondra moramora. Karaha tsy nataony pendant 16 ans, nivoniany 11 ans, nivoniany Madagasikara. Zay volanko, c'est un provocateur. Raha zay fa nataony tamin'ny propagandinazy, magnao pipi tsy ako azovy, magnasary troisième dan tsy ako azovy, on s'en fout. Andry Rajoely, tu n'es plus notre président. Ary anao t'as jamais été notre président, fotony anao nangalatra vato jusqu'à anao élu. Ja? Donc io tsisy olo mijery anao eky Andry Rajoely. Raha fa volagna zegny, io anao fa tsy malagasy, fa nadosy nationalité maha malagasy anao. Ja? Satla Joakim mbola malagasy. Tanao zegny zegny. Ja? Donc atsika tsy mila ribribena Andry Rajoely zegny. Zay fo volako aminareo. Tsy mila provocation Andry Rajoely zegny atsika. Raha tadiavintsika miaraka amin'ny colonel Mikael ampandroso Madagasikara. Miaraka amin'ny colonel Mikael. Provocateur raha ataony io. Izy tsy navita pendant 11 ans ke niany izy claque le doigt vita raha jiaby zay. Io tsy raha vitany eky. Ya, la vanille cacao diable, io tsy maintsy ataony colonel Mikael. Niany volamena fa nivolagny. Ino volamena parce que c'est le plus important. Zegny volagny Patrick to, c'est le plus important le volamena. Io le vola. Atsika koa misy volamena zay mikady, ça veut dire on peut avoir des devises. Ja? Zegny amizay volagny, kazakadaleny Andry Rajoely atsika. Kazakadaleny partizanazy io atsika. Ja? Niany amezako point hely. Ravalomanana fotiny, za contre Ravalomanana volaindreo, Ravalomanana était encore mieux que Andry Rajoely. Izy mivolagna, je serais pas plus pire que Ravalomanana tamin'izy nahazo igny. Tu vois? Aujourd'hui, tatsika fa Ravalomanana meilleur que Andry Rajoely. Fa za fitsy mila Ravalomanana. Azonareo, c'est juste une comparaison. Fa Andry Rajoely io volanko ampiada atsika malagasy. Zay raha ataony Andry Rajoely io. Mais mila melo atsika fotiny olo igny fa adalany pouvoir izy. Zay volanko andreo na vitinazy alohany izy andeha à la montagne. Zegny amizay izy mavozy. Tsy haina amizay, izy io fa tsara libre. Andeha Madagasikara anao voasambotro. Ha? Zatakanao sitsitsikinao, mandeha en Afrique agny foy. Zegny amizay, fa misy mandat d'arrêt international. Zay volanko fa ministre de la justice, mila atao mandat d'arrêt international contre Andry Rajoely and ses Christian. Zay milefa. Karaha io rô comme voyage, zay olo mangala rô, ça veut dire ils sont complices. Ino tsy amaizatsika amizay. Zay volanko, il faut mila mailo atsika. Mila mailo maresaka atsika fa izy koa jenga atsika voniena Andry Rajoely. Ary izy fa namona atsika pendant 11 ans, pody vonieny koa atsika.
zegny fo vidéonaka ataoko malakilaky izy ty fa zay mbola invité hely fa amlohanaka azy koa fa misy raha ty volagniko direct za fa mangala téléphone direct volagniko en public za tsy magnasitrika direct volagniko en public parce que dans une heure za mahita raha mety volagny za mivolagna direct tu vois zegny ninaka voilà fa Andry Rajoelina magnano provocation il fait atteinte à la sécurité nationale izy io miza azovy en Afrique mety idirany possible andeha coup d'état agny à Madagascar fotony izy manambola hainareo africain but tia vola bakazy non mandeha magnano tourner izy tu vois ambaran'izao olo jiaby ka verijery io ambaran'izao olo jiaby verijery non olo miréfléchir azy io anao fa tsy président de la république tu représentes quoi tu nous représentes pas nous malagasy azonao zay soit anao mandeha anao miprésente la France hein fa kaza mivolagna fa anao miprésenter Madagascar tu ne peux plus hisser dans les affaires des malagasy anao fa tsisy nationalité malagasy hein il n'est que traître de toute façon il nous a atika ni voniany volako aminareo pendant 11 ans tsisy raha nanjary ta Madagascar pendant 11 ans hein nani izy magnasary mandeha on s'en fout qu'il est roi qu'il est zanahary on s'en fout tu vois atika tsy mijery izy hein olo fa namitika tanjazana igny namitika tanjazana izy nalafilafo ny pieny Madagascar io amizay izy aizy io mipetraka a Dubai fotony nazo accord izy ta miaraka amy Dubai ha alafiko aminao volamena za koa tatranjo ha za mipetraka aminao agny apetrany Dubai io izy ino problème amizay ha nani izy magnasary mivolagna mpitsatsara tany misy anao agny nagnino anao koa matanjaka nagnino anao tsy mandeha Madagascar boka mandiana Madagascar boka anao lelake tsisy olo agnano pipi volagninao zay mandiana Madagascar boka anao zio zay miza fa tsy mandeha agny izy io volaniko aminareo miza mercenaire izy io miza mercenaire fa mila melo colonel Mikael apitsatsara sécurité tsika sécurité défense zegny raha jiaby apitsatsara tsy atsika andeha kadikadalandreo niany Madagascar fa comment ça fa miala hely fa mahita souffle miidrika amizay izy tanao zeny volaniko aminareo tanao colonel Mikael volaniko zegny attention zava Andry Rajoelina mamango aty Marc Ravalomanina mamango aty atsika amizay mizafo attention volaniko aminareo ro olo dangereux ro mavita mitambatra izy koa fa agnadoso olo mais atsika volaniko zay mila mipousse colonel Mikael io jusqu'en farany non tsisy mon frère izy fa nivolagna izy fa tsisy nationalité malagasy ino koa iseny dans les affaires des malagasy zay boka agnontaniako anao tsy président Madagascar ary anao mivolagna élu de la république volagny dès le marin tsy haiko ino igny fa élu de la république quel élu de la république olo nangalatravata olo nangalatravata zao tsy mahay firy preuve nahazo teo mais comme les ACC miaraka amindreo CENI miaraka amindreo tsy naboaka les proof ah olo jiaby ne mahay raha zegny maintenant assis-toi à ta place reste à Dubaï jusqu'à nos maty zay fa tsy mijereky tu peux rester à Dubaï tu peux rester même là où tu veux mais kazam izy koa ndraiky anao lehilahy mary mipodiana Madagascar ao anao mipodiana Madagascar zay boka nataonareo zay teo avy aty anareo izy koa lehilahy kaza mitabataba amy Facebook niany ty zay atao ta Madagascar aia anareo nilefa tu vois anareo nilefa zay mandeha Madagascar zio aia amizay anareo zio tsy anareo nilefa zio zay ny volaniko attention le pouvoir n'est pas éternel volaniko aminareo zay magnova raha manjary que ce soit député anao que ce soit maire anao que ce soit ministre anao magnova raha manjary ataova raha manjary pour Madagascar natoa anao napetraka io dika zegny t'as un devoir misy devoir anao amy vahoaka malagasy natoa anao napetraka io agnamboatra tanjazana fa tsy agnapotika tanjazana anareo représentanay marary zay anareo docteur anay maty mosary zay anareo mbola docteur andeh ao fo koa dikan'izay magnova raha manjary volaniko aminareo zegny fotony Madagascar aty
mbola maro raha tokony ataontsika Madagasikara. Tanareo la français terrain jiafa tsy hita a Madagasikara zay mbola tany fery ja atsika koa 35 millions fois ja habitants firy en France or que Madagasikara bebe de la France mbola raha maro mety atao zay volako amin'ny colonel Mikael misy olo magnamianao projet hagny ok zahava izy ninay koa mba zahava ninay koa mba zahava zay koa misy projet ja tsy olo ambadiky mitondra projet aminao io soit izy fa nagnano comment affaire maloto agny io amizay aboakany ty misy projet colonel Mikael ataova ty forcé fotiny izy fanazo possible colonel Mikael tsy mahay zay ninay zay tsy mijery vola zay mila Madagasikara tsy ambany eky fa agnabo zay raha tadiavinay agnabo eky Madagasikara amty midépasse île jiaby io. On fait partie des les 4 îles les plus grands au monde. Zera tadiavinay. Mandroso Madagasikara. Fa marary zay. Marary vahoakatsika tsy malahelo anareo mahita raha karaha io zala. Non, fa magnano anao mon colonel hitako resaka volamena Laim Patrick ny fa nivolaninao resaka décentralisation zay miambiny sur le terrain eky fa sur le papier non zay fa tsy miambiny igny eky zay volako atsika mandeha moramora ne hitandreo colonel io magnano raha fa meloko ro tous les moyens iro mila ankadala colonel Mikael ty anjoboka raha ataony colonel Mikael ty tu vois fa colonel Mikael apositsika même 10 ans même 20 ans même 50 ans tant qu'izy magnara manjary agnino atsika ndeha za olo magnara tsy manjary anareo zao de pody Marc Ravalmana ipody amin'Andry Rajoely zava raha vitan'ny colonel Mikael en espace de 4 mois mora 4 mois fo volaniko exactement zay ne volaniko atsika toujours état fédéral butsika amin'ny farany mangala état fédéral azonareo zegny io tsy miova tsao sasany volonga fa tsy mangala état fédéral eky zao kitsadal non atsika mbola état fédéral jusqu'à amin'ny farany io raha niadivatsika fa magnano raha volaniko zay tsy mora ataontsika moramora étape par étape volaniko aminareo zegny izy koa tsika fa na décentralisation effectif io amizay tsika miady tsara boka atsika fa décentralisation fa tsara fa état fédéral koa tsara ny décentralisation effectif io zegny zay zegny attention Andry Rajoely c'est un provocateur. Andry Rajoely provocateur. Alors, il n'a plus à se hisser dans les affaires des Malagasy. Il n'est plus Malagasy. Zeng Touknaton, journaliste Djabio. Il est qui? Il n'est plus rien pour nous. Il est un danger. Zeng, ils sont recherchés par le peuple Malagasy. Il est un danger pour la sécurité nationale, Andry Rajoely. Merci, Amnaro. Voilà.